Llegaron los de Ultratumba. Las mezclas con polvo y telaraña. Halloween, Halloween, una noche de miedo. Halloween, Halloween, una noche de miedo. Halloween, Halloween. Este DJ presenta. La hora loca. Este DJ es un monstruo en el mix. Este DJ es un monstruo en el mix. Estas mezclas te ponen la piel de gallina. Estas mezclas son terroríficas. DJ Juan, el maestro de las mezclas. Si necesitas reggaetón, dale.